Ini kita lagi berburu ya. Nih berburu telolet di atap langit ya, bersama ini Bambam Tur, bersama ya ini ibundanya tuh, di atap langit ya. Tuh udah dikasih. Tuh berdiri yang bagus toh ya. Ini Mas Ibam lagi berburu telolet. Nah udah ada. Nah tuh yo tanganmu minta telolet. Mas Ibam minta telolet tuh, tidak kelihatan. Tidak kelihatan. Itu yang belakang tuh. Berarti kurang gender. Ya enggak, tanganmu ayo biar kelihatan. Tuh ada bis Putra Limas. Ada lagi. Ya. Ini lagi nih. Enggak lihat dia. Iya, kelihatan. Gak ada yang lewat lagi, yuk kita cek ya. Nih berburu telolet ini. Nah, dikasih enggak ini? Dikasih ya, itu bis Navira ya. Ada lagi? Ada siapa? Blackpink mana? Mana kuning itu? Yo, minta yo. Ya. Yo. Wah, ada itu. Apa? Iya tapi nggak dikasih ya. Nggak mau. Menunya datang. Oh, menunya yang sebelah sana dulu. Menu kita nanti. Ya, nih menunya sama es. Nggak dikasih itu. Ini kita pesen yang pertama ada es. Iya. Ini es kombinasi. Es apa mah? Es buah. Coba cicipi. Ya. Awas tumpah-tumpah. Es buah. Dalam buahnya. Ini buah apa? Melon. Dikunyah, buah tuh dikunyah. Enak loh. Dikunyah, dirasakan, dinikmati. Ya. Buah semangka. Semangka. Melon. Ya, sini mono ada. Ya, bener mah. Oh. Apa? Kakak dua gede. Iya, K2 gede. Ya, ini menunya ayam gongso.
yang apa? Nasi goreng ya? Berarti kurang kuih tiao. Salah dia kan? Oh ya. Ada kuat yang Ya, papa pesannya kuih tiao. Ini masih bam. ini lebih enak. Hah? Gimana? Enak enggak? Ini menu terakhir. Yang gue nanti aja.